Pazi, vzel ti bom. Lega, Martinček. Ja, ni ga, no. Ti grem na živce, vidiš, tako je kosti tečen. Ja, veš, da ja. Dejma malo ločiti roko pa sneg, no. Dejma. Tukaj. Tega. Nehi me ignorirati. Nisi ženska, da bi me mogel cel dan ignorirati, sam zato, ko sem nekaj narobe rekel ali pa naredil. Spust. Spust. Spust, no. Sam A reč. A. Ne morem z eno roko, veš. Opa. Aha. Ej, varnostna razdalja. Covid je še zmeram. Krek je rekel 1,5 metra. Prosim, če greš 1,5 metra stran. Jebem te, ej. Viš to, viš? Kjera tečka si ti? Ja, to je za tebe. Zampiško. Da malo vsem. Ne more. Ja, to ne imaš. Ne more in ti je bo zagrabil. Na, ti imaš, nej. Ja, na. Ne upa pa z nogo gor. Tako barno. Ne, veš kaj, ko misli prijet ga darine. Ga porine, ja. Na, Melo, lej. Še bolj kjezen, na. Lej. Kasneje za naprej, pač v prihodnjih dneh, tednu. Res je tečen. Na. A ja, zdaj so še ti malo nastavilo tukaj kamere, kadej. Ker nastavil se objektivo. Ja, tako, ja, rit moš pokazati. Vse znaš, bravo. Dober si, pa pajkice ti bom oblekel. Ej, mislim, da sem ti naredil glih kar novo profilno. Vrhunska je. Boš prišel pogledat?